Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja ar uggwá hóbor loi házir ói giyí onorar ibár mazé. Ahérottú Yukreinor de Raciar babote kessú hóbor hoiyum, ar cúruttu zin hoiyum, ín de Folostin ar Gazar babote zin hóbor ókkol asé, ínoré hoiyum. Toi bái, foila cúruttu hoiyum de hóbor yían óilde onorá só, riport ziyán asé yíanor mazé hoódde Netanyahur torfóttu bóle inkar goijjé bái. Netanyahur torfóttu inkar goijjé de, zibá mani cánti gorí gorí Hamas loi hotá hoi félaibolla, dhil goríbolla bóle zeto Hamas torfóttu proposal diyé Israeloré, e Netanyahur torfóttu sáf mana goijjé, honó kondicon sára. Mani Israeloré hoódde añára bilkúl no maijjum, Hamase zendilla hoibó hoók goi, fura duniyai zendilla hoibó hoók goi, añára bilkúl no maijjum, añára honó dhil no goijjum. Ki loiyóre? Hamas loiyóre, Gazar manúic loiyóre honó dhil no goijjum. Yían mani e riportor mazé ekkuwar fúañti hoiyé de, añárar ham óilde Gazar kobza gora. Añárar asól moksud óilde Netanyahur házir Israelor asól moksud, yían to bái onorá bekkúne hoi faro. Aññí onoráre ek haza hoóidde, Israelor Amerikar asól moksud óilde Folostinoré kobza gora, Gazaré kobza gora bái. Aijja honó manúicoré mariyóre manúic hótom gorí Gazattú nela di félai no faredde. Buijjó né? Ítara bilkúl zong bon no goríbo. Kiyólla moksud ziyán furanor, toi zong kiyólla bon goríbo, moksud óilde honnán, e Gazaré kobza gora, Folostinoré kobza gora. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, hás gorí bái, Gazar mazé zong soler, e saippá kessú kessú manúic sur gorí óre Israelor bútore zaiyóre táke de endilla asé, illegal, bekanuni endilla táke de asé. Toi endilla bóle bái, 42 zon lóti Gazar manúic, ziíne Gazattú neeliyóre Israelor bútore zaiyóre endilla sur gorí fare, zeén gorí fare, eén gorí endilla basi fare, táke de endilla manúic bóle 42 zon Israelor bútottu giraftar goijjé, Israelor fulice giraftar goijjé, hoçiyar manúic, Gazar manúic, ziín Israelor bútore zaiyóre táke de endilla manúic. Toi bái, ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor óilde Israelor torfóttu lattat beca beci hamla ókkol goré, onorá só aijja riport mutabek Israelor hamlar zoriya 48 zon lóti Folostini manúic mara giyé, sirif giyé de thaim ibár mazé bái 48 zon. Iín bái 48 zon riport ziyán asé, yían bái eddok riport. Arekkán Al Jazeera riport mazé dekkí de, endilla thaim yíanor mazé yá 24 zonor bútore mani endilla alok alok gorí riport goijjé de. Endilla 67 zonor uore, 68 zonor uore lóti Folostini manúic sirif giyé de thaim ibár mazé, giyé de din ibár mazé 24 zonor mazé mara giyé bái. Israelor torfóttu hondilla gorí hamla gorér onorá yá báfo. Onorá só, ekkán sobse beci dhoóñr hon hátiyar bóli no dóille bái, hána. Buijjó né? Hánar zoriya beca beci manúic ókkol mara zar. Toi onorá arekkán uggwá sóbi só, onorá manúic zibá dekó, ibá óilde civil defense ot ham goré de uggwá manúic, civil defense ore ziín gáyel manúic ókkol asé, íin, ítara ki goré, mani endilla duadi gorí hospitalor mazé loi zai fare, ziyót loi zai fare, ekkán safe zagar mazé endilla gáyel óiye de Israele hamla goijjé de endilla manúic ókkolore loi za de, endilla manúic bái ibá. Israelor torfóttu ibáre hamla goijjé, endilla manúic ókkolore basar de thaimor mazé, ér uore abar hamla gorónor zoriya, e civil defense manúic ibá, manúic ókkolore basa de manúic zibá asé, mani endilla help gorí dile bái, ei manúic ibá mara giyé bái, onorá dekó de screenor mazé ibá. Toi bái, arekkán hóbor óilde onoráre hoilam de Gazar mazé ziín journalist ókkol, Al Jazeera journalist só manúic ókkol, endilla journalist mari félaiye Israelor torfóttu, cameraman, journalist só fañs zon só zon lóti mari félaiye bái. Yá baade lóti ore hailla mani maijjé de, yá baade lóti onorá hailla hóbor no só de lóti zai saiyó. Eçe cúndor gorí journalist inor babote hotá ókkol hoi hozon asé. Toi bái, onorá só, yá baade bóle bái, ei protest ókkol ehón Amerikar mazé, Iuropor mazé, hás gorí endilla Afrikar mazé, ehón beca beci manúic ókkole protest ókkol aró barai di félaiye furattún, kiyólla Israelor torfóttu endilla ekku fúañti cameraman só bekkún hísab gorí zodi só zon, fañs zon lóti journalist mari félai faijjé de ekku fúañti bái, Israele hondilla hótornak gorí endilla ham ókkol Gazar mazé gorí zar, onorá sáf gorí buza zar Israelor ham mutabek. Wacca, tirecca, journalist ókkolore mara, reporter ókkolore mara, endilla civil defense or manúic ókkolore mara, hospitalor uore hamla gora, schoolor uore hamla gora, buijjó né bái, endilla gura fuaindore wacca raká. Hár ekkán jinis loi Israel buza zar, Israele ziín gorí de genocide bái, yíanor mazé honó ki nai, bec gom nai. Kintu Amerika ar endilla kessú Iuróp dece aijjó foijjonto Israele ziín gorér, íinore genocide no en hoór bái. Aijjó foijjonto keén de, bái, Amerikaye support gorát aijjó foijjonto asé, kintu bái, kessú kessú dec ziíne yar age support goittó Israel, íine ehón support gorán siri di félar bái. Hás gorí bái, onorá arekkán report sai, beci kúci lage de endilla report bái, ze ham endilla Musolman dec ókkole, Arob dec ókkole gorí no fare, endilla ham bái Norway torfóttu goijjé bái. Norway torfóttu Israelor company asé de endilla 11 companyr mazé bóle bái, endilla 2 trillion lóti thiañ invest goijjé, billion no bái, trillion, trillion hoilé hoddún thiañ hoi faro bái, beci thiañ trillion, billion, billion, bout billion laibo, trillion bointe endilla 2 trillion thiañ sodori, buijjó né bái? Endilla Norway torfóttu elan goijjé de, añára sodori no goijjum, Ei thiañ ibá mani sódori no goré de, zibá 2 trillion thiañ Israel 11 kumpaniye faito de asé bái. E kumpaniye thiañ no faibo aijja. Kiyólla hoilé bái, 35 billion thiañr Ijipe Israel torfóttu malfottor kiner, 35 billion. Ijipe kiner de, tel kiner de, mane bái gas kiner de. Inor thiañ hoçé de hone faibo, Israel faibo, Israel ín loi hoçé hamla gorí faribo bái, thiañ ín loi re, ín loi hátiyar kinere Gaza mazé hamla gorí faribo. Ijip hoó de ki dec bái, Misir, Misir onora sino né, Misir musolman dec, Israel loi sódori goré de 35 billion thiañ. Buijjó né, en time or mazé Norway 2 trillion thiañ zodi bái, 2 trillion thiañr sódori zodi bon gorí félai fare de, to onora bafo sai. Aijja hoçé musolman dec, hoçé Arob dec, hoçé Yurop dec. Aijja Yurop dec ói baade 2 trillion thiañr sódori bon gorí fare de, aijja Arob dec ói baade dec ókkol ín zin asé, ín asé foijjonto Turkiye hátiyar beser Israelore, endilla. Ijipe tel fottor, endilla tel ókkol, gas ókkol kiner Israelottú. Endilla aró beca beci Arob dec ókkol asé, bútore bútore hoi no fare, surha surha beca beci sódori ókkol gorer bái. Añára hoi no fari. Saf gorí buzá zar bái. E zin genocide gorer Israele, ínor sáñt der de bútore ek lombor Amerika, dui lombor mazé Arob dec ókkol ín bái. Falestinor manúic ókkolore genocide gorer de, ínor mazé support gorer de ek lombor mazé Amerika, dui lombor mazé Arob dec bái. En hoilé yián bilkul golot no bái. Noile tará nizam mari keén gorí táki faijjé bái, border hañsat táki bade. Onora uggwá sinta gorí so. Toi bái Amerikaye hondilla gorí sáñt der de onora sóbi yián sailé buzi faribá. Onora zibá Amerikar de indi hazi, duita hoto duizon asé de, ere bútore Eçe hoto zibá hala rongor shirt findá asé, íba óilde Israel defense minister bái. Mazottu zibá dhola shirt loi asé, íba óilde Amerikar Middle East or zibá CENTCOM commander asé íba bái. Middle East or mazé, fura Middle East or mazé zedún military asé, 45,000 na 50,000 loi military asé bái, Middle East or mazé, Arob dec ókkolor mazé. Buijjó né bái, 6000, 7000, 5000, 2000, endilla endilla Arob dec ókkolor mazé, Saudi Arabot, Qatarot, endilla, endilla ar kiyot asé, Bahrainot asé, hás gorí Qatarot, endilla Kuwaitot, endilla Siriyat, Erakot, endilla Turkit, endilla zedún military ókkol asé, Amerikar military, inor commander CENTCOM zibá asé bái, onora mazé dekóra, íte Israelor mazé zaiyóre bái, Israelor zibá endilla military commander asé, íbar loi milon bái, Israelor defense minister loi milon, yián mane ki? Yián mane ki bái? Sirif itarar mocuwara gorí bái, ín sirif Gazare kobza goríbolla bóli manúic zedún moribó morok goi, hín loi taralla honó sain no goré. Fura duniyai insaniyot kintu bái, fura iye Gazar maincólla bóli, Falestinor maincólla bóli. Buijjó né bái? Toi ei Amerikaye sob somoi, sob har time or mazé bái, Israelore endilla gorí modot gorí sar. Itara ite zaiyóre itara loi milon mane bái mocuwara goron. Kibábe luwa za, Gazare kibábe kobza gora za, kibábe endilla fura zin fura duniyar manúic ókkol asé, inore dúka diyóre luwa za. Fura duniyar maincé hot no fán, Gazare kobza goijjó za fán, kibábe gora za. Endilla mocuwara ókkol goríbolla bóli bái, itara dola ói de. Muúntu ekkán dhoóñr ham óibar asé. Itara dola ówa loi bái, onora ekkán antas gorí faribá de, sar mottu aró mamala beca beci hótara óibar asé, yián onora antas gorí aró dúrottu loi faribá. Te bái, hás gorí Iranor babote hóbor ókkol asé, abar Raciya de Ukrainor babote, arekkán bái Gazar report asé, arekkán onora hoi. Onora ze report muúntu asé dekó bái, UN or torfóttu bái, hás gorí ore zedún Israelor IDF ókkole endilla settler ókkole zedún mani Israeli ókkole Falestini ókkolore ki goijjé bái, najayez ham goijjé, hóraf ham goijjé, mane onora otto onora bángi no hoi. Te endilla ham ókkol zin goijjé de asé bái, hontarare goijjé, hontaraye goijjé. Israelor torfóttu hontara goijjé, endilla military ókkol asé, endilla settler ókkol, Yahudi ókkol asé, ine endilla Falestini maiyafuaindore endilla hóraf ham ókkol zin goijjé de asé bái, endilla morotfuaindore maiyafuaindore, in bekkúnor list bái, UN or torfóttu bóle bái, ehón bair gorí de félaiye. Goijjé de hontara, goijjé de hontarare. Te bái, hás gorí sirif zulum e mikkátu no, ziyól hánat zailé zulum, Gaza mazé tákile zulum, Falestinor West Bank ot tákile zulum, buijjó né bái, gura óileyo zulum, bura óileyo zulum, mane hár tora, mane endilla Falestini manúic ókkol hoinna de añára folana zagar mazé, folana sisor mazé añára cánti fai, 1 second olla bóli, 2 minit olla bóli cánti fai, en hoiyóre gofibálla bái Falestini manúic ókkol. Tó endilla Gazar manúic ókkol tó endilla gofibálla bilkul nai bái, tará no fa. Tó bái, Iranor babote beci zoruri hóbor hoi de onorare, ini din bái. Onora só Israelor torfóttu hoiyé de añára honótte, añára honótte Iranore nuclear hásil goittó no diyum Middle East or mazé. Middle East or mazé añára Iranore bilkul nuclear power ekkán dec bointo no diyum, en hoiyóre bái Israelor torfóttu Iranore domki diye bái. Hár torfóttu, Israelor torfóttu Iranore domki diye de. Ze Israele Iranore domki der nuclear no banaibálla hoi, bointo no diyum en hoiyóre, e Israele buijjó né bái, lukai lukai 50 lóti nuclear banaiyóre decór bútore golai dicce. Íte hoódde nizor funor mazé azari gun hoiyé de maincé uggúa bái, funor táibo. Ar zonoré kúsari diyé hoódde borabor ibá. Nize 50 banaiyóre lukai aijjós. Ar zonoré hoódde nuclear no banas. Gom gorí biyakkol óile hotá báiyain. Toi báiyain, fúañti onoráre arekkán hotá hoi félai báiyain, Israelor torfóttun báiyain August fúraite fúraite endilla Septemberor mazé Israelor torfóttu abar uñziyóre Iranor uore hámla gorí tuáre báiyain expert ókkolor report mutabek hás gorí Irane yó toiyari gorí, Israele yó toiyari gorí. Kiyólla hoilé Israele agottú gorí dile toi Irane juab dibo dibo. Tolla bóli Israele mane Septemberor mazé óite óite endilla Septemberor age ze honó thaimor mazé Israelor torfóttu abar hámla goríbolla bóli endilla Iranor uore báfer en hoiyóre báiyain report ókkolor mazé lak fa zar, expert ókkolor opinion tarar buzá mutabek endilla buzá zar. Toi báiyain, añí onoráre yar Russia Ukraine or babote ziín hoóir ín hoiyúm báiyain. Onorá report ziyán dekór yíanor mazé báiyain, hás gorí yíanor mazé asól hotá ziyán asé yían no hoó, yíanor mazé hoiyé dé endilla Donald Trump or torfóttu mane Ukraine ore yó lalsi der, Ukraine ore hoódde Russia ye ziín zaga kobza goijjé, ín añára bek añáttu Ukraine ore loi diyum en hoiyóre hoór, kintu báiyain Ukraine or torfóttu hoiyé dé añár decóttu zodi ek tukura zaga diya foré dile yó deal no goijjum, mone hoilé jong solo. Toi báiyain, Russia ye hoódde añára zaga ziín kobza goijjé ín eri no diyum. Ukraine e hoódde añára zaga kobza goijjé de ín de féla foribó, Russia ye hoódde eri no diyum. Donald Trump e hoódde bek loi diyum. Endilla báiyain jong ki soler, hálot ókkol soler, kintu báiyain report mutabek aiyér de sátta tók kessú dinot honó thaimor bútore endilla Russia r president Vladimir Putin loiyóre endilla Donald Trump loi dola óit fare en hoór báiyain. Report mutabek dola óibo de Al Aqsa hoiyóre ekkán zaga asé. E zaga yíanor mazé dola óit fare duní president. Kintu báiyain, zibá Ukraine or zibá asé president Zelensky asé, ítar torfóttu Donald Trump ore warning di. Donald Trump ore hoódde endilla ki asé Russia r zibá raza president asé Putin or, endilla kiyór mazé, zalor mazé ki no goris, no bazis. En gorí mane zibá ki asé, Russia r president asé, íte beci zalbazi goré, ítar zalor mazé no bazis, íte ki goríbo, mane dúka dibo, munafiki goríbo. Hone Russia r president Putin e en hoiyóre báiyain Ukraine or president e Donald Trump ore warning diye báiyain. Hás gorí báiyain Donald Trump e jong bon goríbolla sádde mane ki en hoiyóre báiyain ekká report mutabek 26 trillion tiañr bóle báiyain, 26 trillion tiañr endilla mineral, endilla sódori hoi mineral hodin hodin báiyain beci kimoti sis. E ín bóle Ukraine or eçe asé. Te ehón zodi jong bon gorí félar, endilla óile jong bon goríle mottor Ukraine or torfóttu endilla America ye ín loi faribó. Ar dui lombor or mazé America ye ekkán gal mari faribó de Ukraine or de Russia jong 3-4 bosór solle de jong, añí Donald Trump e bon goijjí en hoiyóre fura duniyar mottú endilla Russia, sorry, endilla Iran, Israel or jong bon goijjé, endilla Pakistan, India r, endilla Philippine or háziri, endilla ki asé, Thailand or zibá ki asé, jong asé, ibá bon goijjé, endilla eçe yó gal mari fare fán. Mane Nobel Prize olla bóli óre ín bekkín goré de Donald Trump e. Ek lombor Nobel Prize, dui lombor mane sódori tiañ. Donald Trump or bana tiañ asé né de. Buzó né bái, Donald Trump ore ehón tiañ dile tiañ dui ekkán haçi tuáñre de félaibo, ekkán laçibo de. Buzó né, íte beci lalsi ola manúic Donald Trump zibá asé, tiañ tiañ asé, tar kessú no sine íte. Mone hoó fura duniyar manúic bekkún fura zagói, tiañ faile íte. Buzó né, Donald Trump zibá asé endilla. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora buzi faijjó bóli acá gorí, onora video gán share gorí support gorí zaiba. Toi báiyain, aijja sirif dilor mazé ekkán jinis dil loi ei video banai de. Hodún maincé añár video beci guruttofurno de ar beci zururi, beci cúndor gorí saá de mane asé entezar gorí. Ei báiyain ella bóli aijja añí ki goijjí de, ocántit óileyo. Te zeéne fari éne hóbor ki gorí collect gorí onora bóli video bare ki goijjí báiyain aijja banai. Te báiyain aijja hóbor óilde eddúr, onora video gán share gorí support gorí zaiba. Te beci kome comment gorí hoiba, channel subscribe no goríle subscribe gorí, channel subscribe gorí añáre support gorí zaiba. Aijja hóbor óilde eddúr.